Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti. Pining aningkan 2023 ke lake kechengsi alam arjan lo. Lasi kadokave donrap kedo-an aphan sitame ningkan kimi akardom pajirlo, nanglitum me-et mephun lang, rengdok rengni lang, lapen ingtang kreng lang pusi neli ning thelo. Pini labangso alam arjan nanglitum aphan kethan ponji abirta labang ke, ilitum APHLC a-party mate asong kaparjap arni katalon. Labang ke non la Arkoi chiklo amatlo, 21 arni adim labang ke Dongkamukam Bordongka along. 21 January 2023, lapen adim abang ke Dongkamukam Bordongka alongsi biponpo. Rat det nangchingrumji, cheto chethor-bomji, hemprek nanglongle tik. Lasi halabangso arni asitin a-constituency mate ahomosti pen sitame 26 along pen sitame, hala 26 along sitame asitin a-PS along pen tame motor ihum hum chevansi kadokave dak rat det kedo-an sitame haladak la 21 arni abang ke nangchetongdunpetpo pusi neli ahin pen abang ke ning thelo. Lapen halabangso arni dak Tiripi ahin pen abang ke kadokave lapu-an 6890 lapu-an arat aphan abang ke kecho kejun apok apangkrangji aphan abang ke lake sungkrung tahai. Lasi kadokave sitame hem pen cho-et jun-et le vang ta chok. Matangte apor un-echet, dordechet pu atum abang ke ha hem pen kopine anbor le chovan sita chok. Hadak kopine ason abang ke do-i tema sitame anuttin aphan sitame kecho kejun pachetang phlupji pu abang ke hala abang ke itum la-an abang ke ning the un-edet tahai. Lasi kadokave ta methang methang kachesik pen kevangji aphansi choningrilo. Lapen labangso song kaparjap arni along ingdeng phli ma, ingdeng pho ma, ma koson ma pu a-ongdung atum kemanghu ason dokok, lasi halabangso alam ta neli ahin pen abang ke kethan paklar pon ingtung. Lasi ingdeng phli ma, ingdeng pho ma pu halaso alam kopi apotsi kemanghu kedokok ma labang ke neli than ponpo. Ahokpet abang lapu helo ho, Foundation Day lapen anniversary. Kaparjap arni katalon lapen hala aningkan kechok pu la theni ke alamthe kaprek kaprek lang. Lasi Foundation Day pulo tangte lake kaparjap arni. Kaparjap arni pulo tangte lake aningkan choknon chokchenon hala kaparjap cheng arni amatsi hala helo kechengsi angdenglo. Seta hala anniversary pu abang aningkan kechok pu abang ke pini song parjaplo, mo aningkan isi chok-et ansi halabangso arni si kechengsi pu pudamji lang. Apotsi non APHLC atum non katalon ponji abang ke lake Foundation Day mate kaparjap arni. Lasi itum langdamlonang, 2019 aningkan si ilitum parjap ponlo. Si halaso arni ke lake ingdeng isi lo. Lapen 20 abang ke lake ingdeng hini lo. Lasonsi 21, hini, kethom. An non pho angdeng an keleroklo. Sitame jongsi ilitum anniversary langdamlo pulo tangte labang ke kaparjap cheng arni abang ke ilitum ingdeng isi pu pudam un-edetpo. Pini parjaplo, mo aningkan kechok ahut an. Bisar alam, 2019 aningkan itum parjaplo. Pulo tangte, 2020 aningkan, Arkoi chiklo 21 ansi ingdeng isi plenglang aningkan kechok. Jo, 20 ansi ingdeng isi. Lapen 2021, hini, kethom. Phli an vetpo jongsi ilitum aningkan kechok le langdam pulo tangte. Lasi joike alamlo, ilitum ke hala kaparjap arni pen amatsi lake Foundation Day lo. Laso apotsi non abang ke ingdeng pho an ilitum song kaparjap arni ke nanglelo. Lasi ilitum asapso aphurkimo chethan phuilonang, song kaparjap cheng arni labang ke Arkoi achiklo niphai 21, 2019 aningkan lo, lapen adim abang ke lake Ru Rangsina Sarpo ahem dak Lurulangso along, ta kechengsi lo. Lapen ingdeng hini ilitum a-Foundation Day kebi pon labang ke ladak ilitum Diphu rongsopi along amatlo, Lurulangso pathu aklam along. Lake ingdeng hini lo, lapen ingdeng kethom abang ke ha Dongmukak Higher Secondary School pathu aklam alongsi haladaksi ilitum ingdeng kethom kebi ponlo, lapen ingdeng phli kebi ahut abang ke ilitum Covid mate Corona akeso umphlup amatsi ilitum ke pu angkangpi pen abang ke bi pon un-edetlo, ilitum methang methang a-constituency mate methang methang ahomosti alongsi ilitum asap sap jer jer vet tame itum bi pon krailo. Lasi non ingdeng pho abang ke lake dak Dongkamukam Bordongka alongsi ilitum puthot chetongthupo. Lasi halabangso arni kadokave rat det sitame kevang kachetopeji aphansi neli ahin pen abangke choningrilo. La non niphai 21 aphan neli sitame chesik-etlo, neli sitame dopo kadokave asonsi. Lasi halabangso arni ilitum Dongkamukam Bordongka along kadokave ta ilitum chetonglonang, chingkilonang, ining chepethe seroilonang, ilitum rengdok rengdi pen halabangso amei pechunlonang lapen dolang ilitum mohor mate photo abang ilitum chenep veklonang, athema mo non pida ilitum chelang vek nangkok ke labangso arjan. Lasi niphai 21 Arkoi achiklo Dongkamukam Bordongka along ilitum APHLC asong kaparjap arni mate Foundation Day arni ingdeng pho halabangso arni ke chetong veklonang, kardom.